Ginoong Hesukristo. Amen. Easter is a Christian festival which commemorates the rising of Christ from the dead. Christianity, Christ is the only founder of the great religions of the world who resurrected from the dead. Christianity is the only true religion because it has the only living originator. So it's really kailangan gud talaga kita mag-celebrate because actually this is not really that Jesus just resurrected from the dead today. This is only a reminder that 2,000 years ago, Jesus resurrected from the dead. Jesus is alive today, amen? And He continued to works in the lives of His people. So padayon hiya namumuhat yana, diri hiya patay. Buhi hiya, even in the lives han iya mga katawhan. Amen, mga kabugtoan? Okay, I want you to open your Bible in the book of Acts. If you have your Bible with you, please open it with me in the book of Acts. Actually, the book of Acts is a book written by Luke, who also wrote the book of Luke, written by a doctor. So, Doctor Luke an nagsurat hini. The book of Acts is one of the most exciting books in the Bible. It is a book filled with action. So, usa ini hiya nga, actually, if you study the book of Luke, if you study the book of Acts, kuan hiya, action talaga ini hiya. Ana, ada, kaya ma-enjoy pag binasa hini. This is the history of the early Christian church. Siguro from around 63 AD. Okay? This is the history of, this record the history of the early Christians. Up until around 63 AD. The book of Acts has to say in the areas of evangelism, discipleship, church government, mission, and personal conduct. Actually, an book of Acts is a bridge. Nag-bridge ini between the gospel books and the epistle. So, baga ini hiya nag-bridge, nagtulay han life ni Christ ngadto han book of the epistles. So, the gospel books tells us what Christ have done while he was still on earth. The book of Acts tells us what Christ is doing today while he was in heaven through his church. And the epistles tells about the doctrine and problems of the church. So, amo ito an book of Acts. Ma-enjoy, very interesting talaga hiya nga estadihan. Actually, an book of Acts liwat usa ini hiya nga transition book. Transition from Judaism to Christianity, and from the law of Christ to the law, from the law of Moses to the law of Christ. So, transition iya tikang han, dapat an Judaism, after Jesus came, dapat nag-shift na hiya ngadto ha Christianity. But the sad truth, an Israel yana is still in their Judaism religion. So in fact, I think mga 10% pa la an Christian ha Israel. Dapat nag-shift na hira to Christianity. So, an Acts is a transitional books from Jewish exclusivism to the worldwide preaching of the gospel to the Gentile nation. That includes us. The book of Acts is a history, mga kabugtoan, about the continued ministry of the ascended Christ through the church. So, let's open our Bible to the book of Acts, chapter 1. Actually, this is Jesus' final instruction to his followers after his resurrection, before he ascended back to heaven. So, in fact, this is Jesus' 10th resurrection appearance. Ikanapulo na ini niya nga nag-appear. After Jesus rose from the dead, he did not directly went back to heaven. He's still on earth on that day, 10 days, 40 days. He appeared to his disciples. An aton yana passage, ika-10th na hiya nga resurrection appearance of the Lord Jesus Christ. And today, mga kabugtoan, I want to preach the message entitled, Carrying Out the Final Instruction. Nag-iba an lettering. Okay, I trust that this message, mga kabugtoan, will challenge us, will encourage us to continue in the works that we are called to do. Magpadayon ini, mag-ignite ha aton mga kasingkasing kon kay ano nga gintawag kita han Ginoo. Let's read Acts chapter 1, verses 1 to 9. Reading from the New International Version. Okay, verse 1. In my former book, Theophilus, I wrote about all that Jesus began to do and to teach until the day he was taken up to heaven, after giving instruction through the Holy Spirit to the apostles he had chosen. After his suffering, he showed himself to these men and gave many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command, "Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit." So when they met together, they asked him, "Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?" He said to them, "It is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth." Verse 9, after he said this, he was taken up before their very eyes, and a cloud hid him from their sight. May the Lord bless the reading of his word. Jesus had 40 days before his ascension. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. Jesus had accomplished much in this 40 days. Damo an iya na-accomplish hini nga 40 days han iya resurrection. And Jesus Christ is alive and is now ministering in this world now. An Ginoong Hesukristo, as I've said, before that Jesus is alive and He continue to minister to His people today. Mga kabugtoan, we Christian, we are not worshiping a dead Christ. Amen? We are worshiping a living Christ. Mga kabugtoan, if Christ has risen, dapat hi Christ is alive in our lives today. Every day. In fact, every day of our lives. Dapat an Ginoo buhi ha aton mga kasingkasing. He has risen from the dead, ascended to His heavenly Father, and He sent His Holy Spirit in our hearts to make His presence known and felt. That's why dapat an Ginoong Hesukristo buhi hiya ha aton mga kinabuhi. Amen? If you believe that Christ is alive, then dapat hi Jesus buhi ha aton mga kinabuhi. Amen? We are not serving or we are not worshiping a dead Christ, but a living Christ. In fact, He is the only founder of the great religions of the world who resurrected from the dead. Something to be boast. Amen? Kasi an ngatanan nga mga founder han mga religion dinhi ha bug-os ha kalibutan, only Jesus Christ resurrected from the dead. Amen? Kaya nga dapat an aton mga kinabuhi diri papatay-patay. Dapat an Ginoo buhi ha aton mga kasingkasing. In fact, the resurrected Christ promised the baptizing work of the Holy Spirit. Nag-promise hiya han baptizing work of the Holy Spirit. That's why an mga Kristohanon, sisiring ko ngani, dapat diri kita papatay-patay because we are worshiping and serving a living Christ. Kita mo, nasiring hiya, Jesus. In one occasion, hi Jesus, while he was eating with them, nasiring hiya ngadto han iya mga disciples. This was what he said, "Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak." So, before the disciples, the early follower of Christ, will be launched to the ministry, he first commanded them not to leave Jerusalem. Waray anay hira palakta ni Jesus because he promised a baptism of the Holy Spirit. Nagsaad hiya han baptism han Holy Spirit. Kaya, "Do not leave Jerusalem." Kasi, di ba, after Jesus' resurrection, after Jesus died and rose, died, an mga disciples nagsasarang na hira. In fact, nagkahadlok hira when Jesus was, an dida han ginnadakop na hiya, ginkastigo na hiya, an mga disciples nagsasarang. So, Jesus might thinking that the disciples manguli na hira ngadto ha ira mga tagsa-tagsa nga mga lugar. Because most of the Jesus disciples came from Galilee, the northern part of Israel. So, at that time, this 10th resurrection appearance of Christ, he commanded his disciples not to leave first in Jerusalem. Now, "Do not leave Jerusalem, but wait the promise of the Father." Nasiring hiya, "For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit." Mga kabugtoan, as we look in these verses, makikita naton, mga kabugtoan, kon kikitaon naton ini nga verse, makikita naton an nature of which we are engaged in. Di ba? Why there is a baptism of the Holy Spirit? Makikita naton, mga kabugtoan, not only for the disciples, but also for us today. An nature kon ano an gin-e-engage han mga Kristohanon. Amen, mga kabugtoan? We are engaged in the eternal issues of life. That's what we are engaged end. Bugto, utrohon ko, we are engaged in the eternal issues of life. The church is on the front lines of a great spiritual conflict. If you notice in the text, mga kabugtoan, this is not a request, but it is a command, a charge, or an order, mga kabugtoan. Diri la ini hiya, kumbaga, this is not an optional to the disciples and even to the Christian, because the Lord will empower His people. Kasi iba an kailangan han tawo nga gahom or strength when it comes to spiritual conflicts. Amen? Mga spiritual, eternal spiritual issues of life. So, kailangan talaga han baptism of the Holy Spirit. Kailangan talaga an power from on high. That's what we needed. We cannot fulfill our calling. We cannot fulfill what God wants us to do if we are not filled with the Holy Spirit. In fact, before Jesus ascended back to heaven, right, dida pa han waray pa hiya kamamatay, waray pa hiya sasakita, He promised to send the Holy Spirit. He said in John that, "I will not leave you orphan. I will come to you." So, this is really the manifestation of the Christian who have empowered by the Lord. Actually, this job cannot be done by any people in the world, in this world, but only those who have empowered by Christ. That's why the resurrected Christ promised the baptizing work of the Holy Spirit. So, kita naton, Jesus was not asking them to consider his request. He was giving them an order to obey. So, kikitaon mo na, nasiring hi Jesus, "Do not leave Jerusalem, but wait the gift the Father promised." So, kailangan hira maghulat ha Jerusalem because the Lord wants them to empower, because the job that Jesus has entrusted to them and even us, diri hiya madali-dali, mga kabugtoan. We need the power from the Holy Spirit. They were to wait in Jerusalem to receive the Holy Spirit in power. It was then that this they needed. Amen? Hito la dida nga after they were baptized by the Holy Spirit, dida la nira nakarawat, mga kabugtoan, an strength and boldness nga ira gikinahanglan. If you study the book of Acts, mga kabugtoan, makikita mo talaga an grabe nga manifestation han Holy Spirit's power in the lives of the disciples. They conquer Jerusalem upside down. Grabe, if you study the book of Acts, makikita talaga, we have an example of how the early Christian works. So, makikita naton, may-ada na kita example for us today to follow on what really, what to do. Kaya ngani kailangan naton han mga trainings. We have the power within us because that promise of Jesus will empower us to do the works of the Lord. An kulang na la ha aton training. The disciples before, gin-train na hira, but diri hira makapuwersa han buruhaton because waray pa an baptizing work of the Holy Spirit. But kita, aadi na an Holy Spirit, we only need the Word of God, trainings para ma-accomplish naton an karuyag han Ginoo ipa-accomplish. Amen? So, may pagkakaiba. An mga disciples before, at least 3 years training. Di ba? An aton Thursday, Friday la. Haliputay. So, we're planning nga mag-continue kita para maka-avail kita, mga kabugtoan, han mga kailangan naton gawin. Adton waray pa maka-attend han training, may chance pa kamo ma-empower otro, mahibaro kita han mga kailangan naton buhaton. Kasi, di ba, nahibaroan naton, and one of the focus of the training is to receive biblical knowledge. So, kailangan naton an kaaram. Amen? Not enough siguro an mga knowledge nga mahibabaroan naton during services. But we need trainings kung papaano naton ika-conquer an kalibutan yana nga kapanahonan. What do you think? It is easy for the time of the disciples or mas madali an aton yana kapanahonan? So, hi kita hiton makakabaton nga pakiana. Since, mga kabugtoan, we are indwelt with the same power, we can also see the same results. Amen? Pareho an gin-empower ni Lord ngadto han mga early Christians before. Ngan pareho liwat nga power an na-receive naton yana. So, mag-expect talaga kita nga pareho liwat an resulta hadto nga kapanahonan. Amen, mga kabugtoan? Kaya ba naton an ginbuhat han mga disciples before? Imagine, mga kabugtoan, it's not easy for them to conquer the world. They were at that time persecuted. In fact, severe persecution. Israel at that time were under the Roman occupation. Grabe, pag-under ka ngani, pagsakop ka ngani han iba nga nasyon, makuri mamuhay, di ba? Waray ka freedom. Baga an iyo kinabuhi baga han martial law. Di ba? Waray pa kamo maka-experience han martial law, siguro waray pa ha aton dinhi naka-experience. Bisan ako, waray pa ak maka-experience. So, an martial law, waray kalayaan. Diri na siguro pwede kamo makapag-TikTok, TikTok dida ha kalsada. Di ba? These were the difficult times of the Christian. They were under the Roman rule. Makuri, mga kabugtoan. But you know what, mga kabugtoan? The disciples, the followers of Christ were very hopeful that Jesus will still restore the kingdom that He had promised. Nasiring, and remove them from the Roman oppression. That's why, when they meet together, nasiring an mga disciples, "Lord," verse 11, "are you at this time going to restore the kingdom to Israel?" The disciples were hopeful that Jesus would restore the kingdom because they were under the Roman rule. They were thinking that Jesus, the Messiah that the Israelites were waiting for, nga ire-restore na. Akala nira nga hi Jesus, magigin hero hiya, magigin baga hiya kan Superman nga will deliver the Israelites from the Roman oppression. They need nothing else but liberation. They want to be liberated, mga kabugtoan. Maaram man kita kung gaano kalupit an mga Romans. At that time, when Jesus came, Israel was under the Roman rule. So, napakakuri ha ira. That's why it's been promised in the Old Testament that God will send to them a deliverer, a Messiah who will deliver them from the Roman oppression. When Jesus came, nag-expect na talaga hira, nagho-hope na hira. That's why they asked Jesus, "Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?" Grabe, mga kabugtoan. Ano an baton ni Jesus? Nasiring hi Jesus, an iya ginbaton ha verse 7. Ano hi Jesus? "It is not for you to know the times or dates the Father has on authority." Grabe, if you look at the faces of the disciples, grabe talaga an ira frustration, ano? Nasiring man hi Jesus, "It's not for you to know the times or dates the Father has set by His own authority." Siring hi Jesus, times and dates, diri ito asya an iyo concern. An karuyag ni Jesus ipahamtang hini dinhi nga passage, mag-focus hira han trabaho nga gin-entrust ha ira. And live obediently and live by faith, mga kabugtoan. Jesus simply wanted them to obey. Diri dapat an aton, and even an aton concern yana, dapat an aton concern diri an, "Lord, san-o ka mabalik? You have promised that you will be coming back," di ba? Pirmi gud kita hito, di ba? At maaram ito an ngatanan nga mga Kristohanon that Jesus will be coming back. He will be coming back to judge. His first coming, usa hiya nga servant. But when He comes again, He will be a judge. Usa na hiya nga hukom. Kasi karuyag talaga naton ngani nga damo an pwede hukman han Ginoo yana dinhi kalibutan, di ba? May-ada mga unfairness, di ba? May-ada mga corruption, di ba? Damo an aton na-experience dinhi ha kalibutan. Yet, not only we are looking for Jesus to come, but Jesus will come to judge the world. Iba na hiya nga senaryo, mga kabugtoan. Asya ini karuyag ni Jesus hunahunaon han mga disciples. Diri kita magkwenta-kwenta kon san-o gud an Ginoo maabot. Uy, hala, naglililinog na. Nagbababagyo na. Damo na an mga manifestation han mga signs of the end of the age. Pero diri, mga kabugtoan, ito an aton concern. An aton concern, an mga issues at hand. Amen? We are dealing with eternal issues of life. Mga kabugtoan, we are on the front line of spiritual conflict. God has entrusted us this ministry to do the same. He started it to His disciples 2,000 years ago. And now, it is our opportunity. Aton ini yana opportunity para buhaton naton an karuyag han Ginoo ipabuhat. I realize, mga kabugtoan, when we read this passage, when I studied this passage, I realized that the disciples were engaged in a work that they did not fully understand. Di ba? Jesus was empowered them to evangelize the world. The vision of the Lord is to reach, to conquer the world with the gospel. So, sugad hito an vision, ibig sabihin, dako nga buruhaton. But, you know what, the disciples, diri nira maintindihan kon ano talaga an ira gagawin. That's why they were asking Jesus, "Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?" An ira na ginhuhulat an restoration han Israel. Karuyag na nira nga mapalaya hira. That's why the Lord said, "It is not for you to know the times or dates the Father has set by His own authority. Yeah, but you will receive power." Grabe, gin-empower lugod hira. And that's what we need today. Dapat, mga kabugtoan, an mga Kristohanon, empower kita because of the great task ahead. We're dealing with a spiritual conflict. Damo, mga kabugtoan, damo an magigin kalaban naton nga diri nakikita. I repeat, damo an kalaban naton nga diri nakikita. That's why the Lord wants His people to be empowered. He sent His baptizing work of the Holy Spirit para an mga katawhan ha Ginoo ma-empower. Mga kabugtoan, kami han akon misis, an amon gud talaga trabaho, permi we keep on studying, studying kon ano an amon mai-impart ha iyo. Kasi you are already empowered, but pag kulang ka talaga han kaaram, waray ka mahihimo. Amen? Kailangan naton, need naton. We need to receive biblical information in order for us to conquer the world with the gospel. Kailangan naton ini. Mga kabugtoan, damo pa an mga tawo nga diri nakakakilala ha Ginoo. And that includes our family. An mga tawo nga diri nakakakilala ha Ginoo, di ba makaluluoy? They will spend their eternity apart from the Lord. Maaram na kita hito kon hingangain ito nga mga tawo. It's really our concern, mga kabugtoan. Primero naton nga concern an aton mga pamilya. Amen, mga kabugtoan? Hallelujah. So, mga kabugtoan, siguro, there are times nga nadi-discourage kita, diri kita nakita han mga fruit han aton labor. Many times an aton mga cell groups na-dissolve, di ba? Keep on, mga kabugtoan. Padayon la. I remember I always tell the story about this FCE church. Many times I've been tempted to stop pastoring. Imagine, umabot an point nga upat na la an nagcho-church. Because of the Lord's promise, He empower me, nag-continue ako pagpangalagad ha Ginoo. The same is true with you, mga kabugtoan. Siguro, may-ada kamo experience nga diri maupay it iyo mga cell groups, mga kabugtoan, to stop is not an option. Continue to do the works of the Lord. Habang buhi pa kita, mga kabugtoan, this is really an encouragement to all of us. In fact, thanks God, han Book of Acts. Amo ini an usa nga example nga story, history han mga Christian, early Christian, nga mag-i-encourage ha aton paano makapagpadayon dida pagpangalagad ha Ginoo. Di ba? Anyway, heaven, and heaven alone will reveal what we have accomplished for Christ. Our labor in the Lord is not in vain. Ayaw gud niyo hingalimti. In 1 Corinthians chapter 15, verse 58, our labor in the Lord is not in vain. One day, God will say to us, "Well done, my good and faithful servant." Mga kabugtoan, this is an encouragement to us. And He has given us the unlimited power. Nasiring pa ngani, nasiring Jesus, this is a promise to His disciples. And not only to His disciples, but also for us today. Jesus said, "But you will receive power when the Holy Spirit comes on you." Makakakarawat kamo han gahom. Bugto, have you received already this power? I believe you have already received this power. Nasiring ko ngani, an kulang na la ha aton an knowledge. We really have to receive knowledge, biblical knowledge. Amen? Kailangan naton We already have that power. Jesus, "But you will receive power when the Holy Spirit comes on you." What a promise Jesus gave. A promise of power from on high. Iba ini nga power. Nagtitikang ini ha Ginoo. Diri ini kili-kili power. It's a power from on high. Iba ini, diri, tandaan niyo, mga kabugtoan, diri ngatanan nga mga tawo may-ada hini. Only those who sincerely follow Jesus. This is what we need, mga kabugtoan. This power from on high. Kita mo, mga kabugtoan, ano an resulta? God gave them boldness to stand. If you study the book of Acts, di ba? Knowledge to speak, wisdom to speak, and strength to carry on. So, grabe an mga ginbuhat han mga early disciples at that time. Take note, gutiay pa la adto hira. An mga kalsada nga ira ginlalaktan, diri nira mga kasangkayan an ira nakakatapuan. Yet, they conquered Jerusalem upside down. Kikitaon mo ngani, partida ito ha aton yana nga kapanahonan. If you study Acts chapter 2, 3, 4, grabe an ginbuhat ni Apostle Peter. Apostle Peter was an ordinary fisherman. Yet, hiya an nangunguna han mga kalihukan. Di ba? To the point nga napipriso hira. Okay la. Because an Lord an ira kakampi. Maaram an mga disciples kon hin-o an ira pinagsiserbihan. It's the same also for us today. Dapat we should know whom we are serving. Amen? Kon diri ka maaram kon hin-o an imo pinagsiserbihan, diri ka malahutay, diri ka mag-iiha ha ministry. Amen? You should know whom you are serving. Amen? We are serving, we are worshiping a living Christ. Buhi an aton ginsiserbihan. That's why an aton mga pagserbi, an aton mga pagsimba dapat buhi liwat hiya. Diri hiya nababaling ano man an mga circumstances ha aton mga kinabuhi. Makuri para ha ira, mga kabugtoan, an task nga ira bubuhaton, di ba? They were persecuted, but they obeyed the Lord faithfully. Amen? The early church turned the world upside down for the cause of Christ. The gospel spread like wildfire, and souls were being saved. Grabe talaga an ira ginbuhat hadto. 3,000 got saved. Sugad hito an ira ginbuhat. Since we are already empowered with the same power, I think diri man kita maka-equal han ira ginhimo hadto nga panahon. At least harani na kita. Di ba? That's why we need trainings, mga kabugtoan. Kailangan naton an mga trainings para kita mahibaro kon ano an aton angay buhaton. Let's take a look at some powerful verses, mga kabugtoan, han mga ginbuhat hadto han mga disciples. Kita naton, nasiring ha Acts chapter 2, verse 4, "All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them." Acts 2:14, nasiring didto, "Then Peter stood up with 11, raised his voice and addressed the crowd, 'Fellow Jews and all of you who live in Jerusalem, let me explain this to you. Listen carefully to what I say.'" Grabe, ano? Acts 2:41, "Those who accepted the message were baptized, and about 3,000 were added to their number that day." O, grabe, mga kabugtoan. In just one preaching of Peter, 3,000 got saved. Kaya ito naton yana. Pi-preach kita didto ha park. An ngatanan didto nga mga tawo, masi-save. Grabe. In just one preaching of Peter, 3,000 got saved. Acts 2:46 to 47. Nasiring, "Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all people. And the Lord added to their number daily those who were being saved." They continue to meet together in the temple courts. I remember during the early days han church, nakada ha mga 2 to 3 years an church. Grabe, every day, adi an mga tawo pirmi. Didto ko na-realize nga waray na talaga ako privacy. Kasi every day, alangan naman tabrugon ito nimo hira. Adi nakita ko parang mga, wow, gutom hira han pulong han Ginoo. So, pirmi ako ada dida hito. Pirmi ko gini-entertain hira. So, every day, maupay kon every day, once la. Danay, hinalit hira nangangaon. Grabe, mga kabugtoan, I remember, iya ngani, one of my prayer ha Ginoo nga ibalik adton una nga mga senaryo han church. An mga Christian hadto, grabe talaga an fire ha ira mga kasingkasing. To the point nga pinagdududahan na kami nga kulto kuno kami. Ano nangyayari kuno didto San Pablo? Ha SSU, may nagsisiring didto. "Anong may-ada didto San Pablo? Parang tikadto man an mga tawo pirmi." Grabe talaga, mga kabugtoan, pag an Lord namuhat, an iya mga tawo mamuhat, makikita naton nga there will be conversion. The Lord will continue to add people to His ministry day by day. So, this is what happened to them. They gathered in the temple court every day. Imagine, ha? Even they broke bread in their homes. Grabe, ano? Di pa? Acts 4:4. But many who heard the message believed, and the number of men grew to about 5,000. Na, I was pondering this verse, paano daw la an ira ginbuhat hadto? Nga, imagine, one preaching, 3,000 got saved. Hindi, umabot ha 5,000. Paano kaya hadto hira nagkamay-ada han baptism? Di ba, siyempre, an baptism, an ritual naton, usa-usa gintutunlob ha tubig. Di ba? Ano kaya? Paano mo igbabaptize an mga at least 3,000 or 5,000? Matapos kaya in one day? Pero ini nga problema, no? It's really a big problem. Pero ini, positive problem ini. Mas maupay may 5,000 kay igbabaptize kaysa waray. Di ba? Diri kita makakapamarigo. Pero nakakapamarigo la kita pagka may-ada baptism. So, be prepared, mga kabugtoan, may-ada kita baptism this coming June. So, magkakamay-ada kita baptism, mamamarigo na liwat kita. Dapat diri once a year an baptism. Sigon ta da la quarterly, may baptism. May pamarigo. So, grabe, mga kabugtoan, ano? Marisyo talaga an mga New Testament Christians, an mga early Christians, di ba? Marisyo talaga hadto nga kapanahonan. Ano, siring ha Acts 4:13, "When they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished, and they took note that these men had been with Jesus." Pausan mga tawo hadto. Ra Peter, mga ordinary men la, mga waray magpakaeskwela. Yet they stand in the temple court, sa mga kakalsadahan, preaching the gospel of Jesus Christ. Dida na-realize an mga tawo na siring hira nga, they took note that these men had been with Jesus. So, maaram an mga tawo nga hi Jesus an ira ginaalagaran. Mga bugtuan, dapat maaram an tawo nga hi Jesus an imo ginaalagaran. Diri pwede nga sekreto ka la nga Christian. Pagkadi mo ha church, bagan nagtatago-tago ka pa. Diri ka pa madali-dali pagsulod kay bangin kay kit-an. Na. Okay, di ba? May-ada pa kita. Acts 4:31, after they prayed, the place where they were meeting was shaken, and they were all filled and spoke to God, to the word of God boldly. Grabe, may mga lilinog hadto. Ha? The place where they were meeting was shaken. Pwede pa kaya mahinabo ini, mga kabugtuan? Hallelujah. Pwede pa siguro, ano? Kon, if, and only if Christian today will move like the early Christians. Pwede matabo, mga kabugtuan. Amen? May-ada pa? Acts 5:14, nasiring, "Nevertheless, more and more men and women believed in the Lord and were added to their number." 5:42, "Day after day in the temple courts and from house to house, they never stopped teaching and proclaiming the good news that Jesus is the Christ." Ha? Waray na ha ira nakakapigil. Amen? Continue to teach and preach that Jesus is the Christ. Hi Jesus Cristo hiya. He is the one we're waiting for. He is the one who is coming back again for His people. Mga kabugtoan, hi Cristo ini. Mabalik hiya utro. Hi Cristo an aton ginaalagaran. He will be coming back. Because Jesus will be coming back, amo iton mag-inspire ha aton everyday, mga kabugtoan, kon ano an gagawin naton. Nga. Maaram kamo, mga kabugtoan, I was greatly challenged, mga kabugtoan, and encouraged. In-studyhan ko ini nga Book of Acts. Grabe, mga kabugtoan. Paano, ano an early church, ano an ira na-accomplish before? Di ba? What the church had accomplished. Lastly, mga kabugtoan, I want us to consider the responsibilities involved. Nasiring na Jesus, "And you will be my witnesses." Notice, mga kabugtoan, that it was a personal mission. Kasi Jesus, "You will be my witnesses." Jesus was speaking to all who follow him. If you are a follower of Christ, you are responsible to be a witness for the Lord. Mga bugto, you and I are responsible to witness for Him. Amen, mga kabugtoan? Jesus said, "You will be my witnesses." The program God has for the church is a witnessing program. Nasiring hi Jesus, "You will be my witnesses." Siring han imo sapit, "You will be my witnesses." Amen. We will be Christ witness. Amen. We are witnesses. Amen. We are not propagandists trying to brainwash people. We are witnesses, not salesman trying to peddle a product. Diri kita mga nagsusudoy han mga paninda. "Hoy, photo, photo kayo diyan." We are witnesses. Amen, mga kabugtoan? Mga witness kita. We are witnesses. We are not recruiters trying to recruit everybody to join our religious club. We are witnesses, mga kabugtoan. Sidnga nimo sapit, isa kang saksi. Saksi ka. Yeah? A witness is one who tells what he knows. Di ba? An witness, di ba? Nakakita na kamo han trial? Of course, may-ada mga false witness. An true witness, ikaw nagsusumat kon ano an imo nakita, ano an imo nahibaroan. That's a witness. An question, may-ada ka ba nahibaroan? May nahibaroan ka na ba? Ay, waray ka dida han trainings. So, kailangan mo mag-train otro. Because a witness tells what he knows. An iya ginsusumat, an iya nahibabaroan. He talks about Christ and not about himself. An iya talaga gin-iistorya hi Kristo. Yana, the mark of a false Christian or a false church are the one they talk about themselves or talk about their organization and not about Christ. Amo ito an marka han mga false church. Di ka masi-save kon diri kamo umapi ha amon. Oh, mga, may-ada kamo nabaroan nga mga sugad hito? May-ada, oh. Diri kamo mailalangit pag diri kamo umapi ha amon. Maupay didi ha amon kay mga buotan, no? Maupay na amon church, amon CR, maupay. Gin-ayad na. Amo ito an manifestation han false witness. They talk about themselves. True witness simply tell what they know about the resurrected Christ. They talk about his character, his work, his mighty power. Amo ito. Dapat kilala talaga naton hi Kristo. We cannot witness for Him if we don't know Him. So, maaram dapat kita an iya person, why He came, an iya plano, an iya matchless work. Grabe an iya ginbuhat. Salvation. Sobra, mga kabugtoan. Mga kabugtoan, this is an encouragement for all of us. We are called to witness for Christ. Amen? This is the mission that only the redeemed can fulfill. Amo ini nga mission an mga saved la an nakakahimo. An mga tawo nga waray salvation, we cannot do this because he is not a witness. He cannot witness for Christ. To witness for Christ is our fifth purpose of our life. We should know how to witness for Him, His person, His character, His matchless work, His mighty power. Damo an aton angay ig-istorya ha ira, mga kabugtoan. Pira na kita ka years nga nagbibinalik-balik ha church, nagbibinasa han Bible. Damo na an aton angay ig-istorya ha ira. Because we are witness. Dapat an witness, imo ig-istorya kon ano an imo nahibabaroan. Di ba? A true witness Witnesses are the one who tell about what he knows about Christ. Amen, mga kabugtoan. If you are not sharing, mga kabugtoan, the gospel, we are not fulfilling our calling. Gintawag kita han Ginoo. Siguro waray ka pa makabati that an audible voice of the Lord called you, but we are called by the Lord. The mere fact that you are here today, it's a manifestation that you have responded God's call. So, we are responsible to share Christ. Amen. Damo nga mga tawo an nanginginahanglan kan Kristo because Jesus is the only one who saves souls. Waray na iba nga makakasalbar han aton mga kalag from the damnation of sin, but only Jesus. So, mga kabugtoan, it's our responsibility. Amen. Sidnga nimo kalugaringon, it's my responsibility to share Christ. Amen. We are a witness for Christ. We are witnesses, mga kabugtoan. In this verse, mga kabugtoan, the Lord reveal in this verse whom the church was responsible. Nasiring dinhi, "And you will be my witnesses in Jerusalem, and in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth." Siring Jesus, "You will be my witnesses in Jerusalem." Witness will start in Jerusalem, meaning an aton mga pamilya. Our family needs salvation. An aton ba mga pamilya, may-ada na hira mga katalwasan? Kun waray pa, mga kabugtoan, we need to witness to them, mga kabugtoan. Kailangan hira witnessan. Ano an imo inahatag han imo mga parents? Sweldo o Kristo? Sweldo o Kristo? Na sometimes an aton ginpapakita han aton mga family, han aton mga parents, just mga material things nga aton ini-extend ha ira, gingi-give ha ira. But you know what? And the greatest thing, mga kabugtoan, nga aton maihahatag o maisusumat ngadto han aton family is the salvation that comes from Jesus Christ. Amen? So, our witnessing must start in our family. Then, Judea. Ano an Judea? Our neighbors, mga kabugtoan. Kailangan liwat nira ma-witnessan. You know what? From the start nga nainganhi ako dinhi nga lugar, nakipagsangkay talaga ako han mga tawo dinhi. Ada ak gawas, pinakig-istorya ak ha ira. Hoping nga maka-share gud ako han pulong han Ginoo. Usa gud it akon intensyon. Maka-share han Word of God para magkamay-ada hira kaluwasan. Because an usa nga ginpapa-witnessan han Ginoo is an mga neighbors. Judea speaks for our neighbors. Kailangan liwat nira an salvation. Then Samaria. Samaria. Our enemies. Imagine, an witnessing extend from our family, neighbors, and even to our enemies. Hin-o ha iyo an nakapag-witness na han iyo mga kaaway? Bisan ako waray pa. Di ba? Bahala kamo ngadto impyerno. Siya ba iton iyo? Even our enemies. Jesus said, "You will be my witnesses in Jerusalem and in all of Judea and Samaria and even to the ends of the earth." Meaning all people. Imagine, an vision kasi ni Jesus, dapat an world, the whole world, ma-conquer han gospel so that they may receive salvation. Sugad hito, mga kabugtoan, an plano han Ginoo. Amen? Bugto, Christ's last words to His church is to be a witness. The first and primary task of every believer, of every Christians, and every church is to witness at home, our neighbors, our enemies, and even all people. As long as we are still alive, mga kabugtoan, we are responsible to witness for them, to reach them with the gospel, mga kabugtoan. An aton ba message yana, nag-urge ba ito to stand for, ha imo to stand for Jesus? Are you willing to be used by God and be a witness? Mga kabugtoan, if your answer is yes, then the Lord promised that He will be with you. He will be with us even to the end of the age. So today's our communion.